IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impaka mo ni Juvie Dancel mangimat baton ti help the kids dingras nga agtultuloy ti programa da Sugod Bahay. Ti Sugod Bahay ket maysa kadagiti ti programa ti Help the Kids Foundation ang mga papay ti tulong kadagiti marigrigat. Imbatad na ati tinanulungan da ket maysa at tagaban na Ilocos Norte ket nepayan daytoy ti groceries. Napang kami nagsugod bahay dito katarong member ko. Kinulit at dito katarong member ko sa J. Tabtabagan ba na? Isudak ket may sa mga nga may sa ti sunat ti banda nga paririgatan siya talaga makita tayo na sunat at may sa talaga nga mabaling na mabilit siya ran. Bali na isa ti anak na naman sa akin nga paspasa siya nga natangal. May naig iti daytoy ket kabaragsakan ni Nico Kalpasan isuna ket maysa kadagiti membro ti Help the Kids dingras. Sir, nabayag ko nga napansin din we Help the Kids sir ken may sanak nga part of the family ni Mami Fesh at may sa mga apo na. Ganda ba yung mga pinagpampanunutan, sir, na sobrang iti Help the Kids Foundation, nga po na ano po na pili. Nung nga po na willing na kon, kung uting na katumulong matan, nga part iti Help the Kids Dingras, kita king kon, iti nag-lead, iti Help the Kids Dingras Circuit, adanak nga ng volunteer ti bagik taknon, tulungan isungna, kaya mangtad iti tulong ti agumatako, tao with the help of Mami Fe and her foundations. Kabayatan na impanamnaman ni Juvie Nico nga adupat ti matulungan ti grupo da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.